Muŋ ne ye wo saabu? Miŋ keta, because miŋ keta, because, okay, n na wife loŋ, aniŋ ɲiŋ mu teeroolu ti, i ye a understand? Aniŋ ɲiŋ bateeriyaa la. So kabiriŋ a ko ate ka taa wo visit le, so wo fanaŋ ka ate visit le. So nte, I want to know what is going on. So niŋ ɲiŋ maŋ naa jaŋ, n te a loŋ noo what is going on. I ye a understand? So ɲiŋ naata, a naata n na buŋ kono le, n be a munitoo kaŋ, bari ate maŋ a loŋ ko n be a munitoo kaŋ ne. So i bi jee, i ka finti, i ka taa, nte ka taa dookuwo la, n ka taa, n ka naa, nte be moolu ka. Haa. A be yaa la, atelu niŋ Awa Kela, nte ka laa konoto niŋ n diŋo, n na bedroom to, atelu niŋ Awa Sano Kela n na saloo to. Haa. A bi jee faŋo, wo faŋo, n na boolu miŋ be jee, one day n na boodoo bi daa kaŋ kuwo la, Awa niŋ Awa Sano taata jee, Bo ye n kumandi. After bii nte bota dookuwo la, Bo ye n kumandi, a ko n ye Omar, bari bii ŋa feŋ ne je buŋ kono miŋ maŋ kontaani. N ko a ye muŋ ne? A ko n ye ko, well, ite be futuu kaŋ ne, i la musoo niŋ musu doo Kela saloo to jaŋ, ite dammaa Kela ko. A ko n ye ntolu Mandinka kundaa ɲiŋ buka ke. Haa. A ko n ye ko, n ko a ye ko, well, n ko a ye ko, bari a bula jee noo. Haa. So n bota jee, yaani saayiŋ n maŋ feŋ fo a ye de. N bi jee, n bi jee, a niŋ Awa Sano i bi tee i bi naa, i bi tee i bi naa, i bi tee i bi naa. One day n taata dookuu dulaa, n munta naŋ koteŋ, n na feŋkoolu, niŋ minnu be véhicule, niŋ be buŋ kiliŋ, i naata i ko Awa niŋ Awa Sano tara kuwo la. Bo ye n kumandi, a ko n ye ko, Omar, ŋa feŋ ne je jaŋ miŋ maŋ happy. Haa. N ko a ye muŋ ne? A ko n ye ko ŋa Awa niŋ Awa Sano tara kuwo la bii bathroom to. N ko a ye ko, a ko n ye haa. N ko a ye okay, problème te jee. Ŋa ate, biriŋ n naata ŋa Awa kumandi. Haa. Ŋa a jandi duuma. Boss, maŋ lafi Awa Sano moyi. N ko a ye ko Awa. N ko a ye ko bari maa ite niŋ Awa Sano ka i kuu bathroom kono. A ko wo maŋ ke feŋ ti, a ko it's nothing. A ko itelu mu musu dammaa le ti. N ko a ye ko but one, ite futuuta le, ɲiŋ maŋ futuu. Ite ɲiŋ maŋ ɲaŋ na i kuu la bathroom kiliŋ kono. A ko it's nothing. A ko n ye ko sorry, n te a fo la jaŋ. N ko okay, ŋa n ɲaa kaasi. So boolu miŋ bi jee, ate taata ka a fo ko ɲinnu mu lesbienolu le ti. Boolu taata ka a ŋunuŋunu, ka a ŋunuŋunu, ka a ŋunuŋunu, fo a kuwo mutata, a kuwo janjanta. Boolu ɲaalu be kuŋ kono korosiroo la. Boolu taata ka a ŋunuŋunu na ɲaa, na kuwo ɲoo kaŋ, ɲinnu mu lesbienolu, ɲinnu mu lesbienolu ti. So a kuwo taata ka janjanta. Wo le mu i la wife la ɲiŋ friend ti miŋ naata ali visit. I la wife ka a visit le nuŋ, saayiŋ atelu ka naa wo visit. So moolu taata a je wo le kono ko, minnu ye a loŋ, wolu le ko ko ɲiŋ mu lesbienolu le ti. Minnu ye a loŋ. Hello, i ka n moyi le? Okay. Because i ye a naa je kuwo la. Bon, n ko n be lifiriŋ véhicule to. Nte be lifiriŋ, before n be lifiriŋ véhicule to. So, nte niŋ minnu be lifiriŋ jee, like, ɲiŋ waafirilaalu loŋ, i la friends ka naa, i ye a loŋ, i ka tara jee noo, i ka tara 1 week, so, n na jee ka group le, i understand. Boolu ka naa kuwolu ke, jee ka tara faariŋ. So, i ka access soto n na jonkoŋ kono, doolu ka salijoo muta, doolu ka i kuu jee. So, ntolu bee be jee wo le ɲaama. So, after biriŋ boolu taata Awa Sano look jiibee, i taata ka a fo n ye ko lesbienoo loŋ. So, nte ŋa ate fo Awa faŋ kumandi ŋa a fo a ye. N ko a ye ɲiŋ ne be keriŋ. N ko a ye ɲiŋ ne be keriŋ. A ko tooɲaa nteŋ. A ko deny, a ko tooɲaa nteŋ. N ko okay, fine, problème te jee. One day tooɲaa be koyi la le. So, one day le Awa Sano ka taa Italy kayiti faliŋo la. Ka taa Italy kayiti faliŋo la. Nte, Awa, ŋa a la password loŋ. Before ŋa a la password. So, Awa Sano, Awa ye i laa siinoo la, Awa Sano, ŋa a je, a ka love textolu kii n na. A be a ke la, I miss you, my sweetheart, I miss you, my love. After a ye voice message ke, so ŋa voice message doo lamoyi, biriŋ ŋa wo lamoyi n ko, voilà, n ko saayiŋ naŋ ɲiŋ noŋ kuwo ti miŋ be keriŋ. N ko n faŋo ɲiŋ noŋ kuwo ti miŋ be keriŋ. Saayiŋ Ala ye kuwo tandi n na le, pam. Voice message o ko di? Kayiti faliŋo a munta naŋ, kabiriŋ a munta naŋ, a naata Awa convince. Haa. Voice message o ɲiŋ, muŋ ne be kuma kaŋ a kono? N batu, voice message o, i ye a muta, i ye telefonoo le kono yele, i dunta a kono baŋ? Fo i ye a moyi le a be a play kaŋ, fo i faŋo le ye a transfer, woto niŋ i ye a play, i ye muŋ ne moyi jee? Wo fo moolu ye baŋ. Bon, iPhone loŋ. iPhone loŋ. iPhone niŋ message send moo ye, hani phone be lockiriŋ, i ka, niŋ love message loŋ, any message, niŋ iPhone, hani a be lockiriŋ, i ka message o ɲiŋ je le. So, kabiriŋ nte be tara siinoo la, kabiriŋ message o kuma tak, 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 message o be duŋ kaŋ, message o be duŋ kaŋ. Ko, so ŋa a je, ŋa a je message buloo, ɲiŋ love message olu be duŋ kaŋ, duŋ kaŋ. So, kabiriŋ ŋa scroll teŋ rek, ŋa a la pinoo maa rek, ŋa a je noo. Bari time nte maŋ Awa Sano maa feŋ ko, a ye ɲiŋ ne ke, a maŋ a too ke, i ye a ke je le love, a ye love sign le ke a la name to. So, after n naata voice olu lamoyi. So, kabiriŋ ŋa voice olu lamoyi, n ko, okay. Hani saayiŋ kuwo be koyi la le. So, a la friendoo la number, a ye wo le save love. Miŋ ka naa visit wo ɲaa. Haa, a ye love le ke jee, a maŋ a too ke jee, a ye love le ke jee. Okay. I dunta telefonoo kono, haa? A ye love le ke, a maŋ wo too ke jee. So, i bi jee after wo naata Awa Sano, year before last, Awa Sano naata yaa, kabiriŋ a naata yaa, a overstay jee, a ko Awa ye bo nte yaa, Awa ye taa rent car, a ye taa rent naa faŋo ye. Awa be nte la suo kono, Awa be nte yaa, nte le ka n na buŋo joo. Nte le ka n na buŋo joo. Nte le ka n na joo, nte le ka n na everything bee ke. So, anduŋ nte le naata ŋa anta ko, ŋa n na buntiyo. N ko a ye ko ɲiŋ mu n na wife le ti. N lafita i ye a la address o ali mennu duŋ jaŋ. I be a je la ko, niŋ adresse kenseŋo bi jee, a ko adresse jo 200 le la, mansakundaa ka naa i ka Awa jo kotenke more than 500. Because n na buntewo a ke la ko buŋo be Awa bulu. A tara bunta bulu, only address dammaa le be a bulu. So n na buntewo a ye kayitoolu dalaa, a ye wo kayitoo ɲiŋ, a ye wolu samba Job Center. So Job Center saayiŋ i ka Awa joo kodoo la, ko like, i ka full buŋo le joo a ye. It's like i ka full apartment le joo a ye. Nte le ŋa wo ke a ye puru a ye kodoo soto. M batu. Ok, m batu, m batu. Two step taa, m batu. Ok, m batu. Two step taa, i muru naŋ kooma. Foloo foloo, i ye a loŋ i ye dulaa le mention miŋ be komiŋ ko a teerimaa le lafita nuŋ puru a ye bo ite niŋ ate la futuwo kono, a ye buŋo taa a faŋo ye. Wo le mu ɲiŋ lesbian musoo ɲiŋ ti kodi? Haa. Wo loŋ, haa. So, saayiŋ ite ye muŋ ne ke wo buŋo la topatoo la kuwo to, puru ate, bari ite nene maŋ a loŋ nuŋ, komiŋ wo lesbian musoo le be a push kaŋ wo ɲaa. Ite maŋ wo loŋ de. Ŋa a loŋ ne, nte I cannot stop her. A ko foloo foloo ate ye miŋ fo nte ye, ate ye miŋ fo a ko, niŋ a niŋ nte be live-riŋ ɲoo kaŋ, Job, a be less money le soto la, a ko Job Center be ate joo la, niŋ ntolu bee be address kiliŋ, ate be less money le soto la. Bon, nte be dookuwo la, Job Center be less money le dii la ate la. So that's the reason, a niŋ nte maŋ tara buŋ kiliŋ, n ko a ko bon, nte niŋ husband and wife le. You understand? A ko hani, ate bi taa a faŋo le, ate bi taa a faŋo le, no, nte ŋa tara n faŋo ye. Because niŋ a niŋ nte be ɲoo kaŋ, a be less money le soto la, a te kodoo soto la mansakundaa bulu. N ko okay, fine, problem ti jee. I taata i boroŋ boroŋ, nte i boroŋ moo, i ye buŋo ɲini, i maŋ buŋo soto. So saayiŋ nte, n na family te, ali melu duŋ daamiŋ, wo mu single ti, buŋ dindiŋ, wo buŋo maŋ jonkoŋo soto, a maŋ waaɲoo soto, feŋ ti jee hani feŋ. Feŋ nafaŋo te wo buŋ kono, buŋ koloŋ kenseŋo loŋ. Aniŋ a sonta de, i ye wo buŋ kono kuu, i ye i la kuwolu bee ke jee, i la haraŋolu saŋ, i taata i bi jee, i sawunta jee, wo keta sunkaroo, i ye a bii fo sunkaroo la 11 days. Wolu niŋ Awa finta nte la buŋ, a tara wolu niŋ a finta buŋ kono, a ye n fili buŋ kono. Umar, m batu, Umar, m batu, m batu, m batu. M batu foloo, ŋa jaŋ bondi ɲoo to. Niŋ jee maŋ seneyaa, i ye m maakoyi i ye a seneyandi. 'Cause ɲinnu be jiibee kaŋ jaŋ, jaŋ doo, ɲiŋ platform to is like more than almost 400. Ate fa wolu le tale ka connect. Miŋ bi jee wo le mu ti ko, ite niŋ a be live-riŋ ɲoo kaŋ ne as a husband and wife. Ate ko, niŋ a niŋ i be stay-riŋ ɲoo kaŋ, ate te kodoo soto la, fo a si buŋ doo le taa, i be a je la silaŋ, a si benefit soto naŋ from government. So ite fanaŋ naata try puru ka a la kuwolu addressolu sawundi. Ka a sawundi jumaa yaa? Exactly, yeah. I ye dulaa kutoo le soto baŋ fo ite faŋo la buntiyo, i la landlord? Wo le ye a kundi. No, nte maŋ a la address, no, maŋ a la address sendi, kabiriŋ a be Dortmund a be sawuŋ kaŋ naŋ jaŋ. Bon, nte be live-riŋ daamiŋ, wo time nte be live-riŋ vacay le kono. So, wo vacay ɲiŋ, ate nte naata container lo aniŋ moo saba, a taata nuŋ, because Germany luwaa te soŋ na wo la. So, saayiŋ ŋa miŋ ke, nte ye a muta n na family ta le, n na family ta ko n ɲe m be a la addressoo ke la n na bundoolu to, bari a si tara ite yaa, bari m be addressoo dii la n na bundoolu to. I ka a fo jee Ayba. It's out of, n na saatee la outside a bolo to. Jee bosoolu ka taa jee. So n na family ta naata buŋo dadaa a ye, ko buŋo ɲiŋ, a ka a joo 550 euro la. Wo ko kayitoo ɲiŋ m bala, ko a ka buŋo joo 550 la. Bari buŋo ɲiŋ, puru dankoto, puru a ye kodoo soto. Ok, ok, ok. M batu ŋa jaŋ bondi ɲoo to. M batu ŋa a bondi ɲoo to puru viewers wolu minnu bi, m batu ŋa a bondi ɲoo to puru jankoolu si a understand. Komi, for example, nte le mu musoo ɲiŋ ti. N niŋ i be live-riŋ ɲoo kaŋ. N claim ta ɲiŋ na ko, niŋ n niŋ i be live-riŋ ɲoo kaŋ, nte te kodoo soto la. So, i naata kuma i la buntiyo ye. I la buntiyo buŋo doo le soto saatee doo to. Wo buntiyo ko a be a too le ke la jee, hani a maŋ i laa jee. Bari niŋ a ye a too ke wo buŋo la kayitoo bala, a be a dii la government. So government be a miira la wo buŋo ka joo 500, bari wo 500 wo ti taa buŋo ɲiŋ to de. A bi naa ate le buloo kono straight. Puru a ye kodoo soto double. Bisimilla. Saayiŋ, m maŋ a loŋ fo i ka moo le. Ok, continue, continue. Continue. So every month, i ka a joo le, i ka a la buŋo joo, a tara a maŋ tara buŋo joo kaŋ de, i ka a joo le, i ka a la buŋ joo kodoo fanaŋ dii a la. A tara a be nte la buŋo kono. So, you understand? So, saayiŋ finally, a move ta a niŋ Awa sawunta buŋo kono. So, that was, i ye a bii fo la sunkaroo la 11 days, a tara n niŋ a la futuwo maŋ baŋ. A niŋ Awa sawunta jee, a ye m block everywhere, n niŋ a be ka dama, a ye m block everywhere. So, okay, n ko fine, problem ti jee. A be live-riŋ, nte fanaŋ be live-riŋ fo n ka taa n na dookuwo la, n ka taa n ka tabiroo ke n faŋo ye. A tara futuwo maŋ baŋ de. A tara futuwo maŋ baŋ. Muŋ ne dunta, i batu, i batu, i batu, i batu. Muŋ ne dunta, kabiriŋ a sawunta, janniŋ a be i block la? How many days a la saŋo, aniŋ i la blockoo teema? Aniŋ muŋ ne ye a saabu a ye i block? I niŋ a joteeta muŋ ne la? A sawunta le. Kabiriŋ a sawunta. Kabiriŋ a sawunta. A niŋ Awa Saanoo baayaa. M bi jee m buka a call, a buka n call. M bi jee, m be ɲoo wo le ɲaama. Bari muŋ ne problemoo ti fo a buka i call, i buka a call? You understand? So m bi jee, N batu, n ka naa. Haa, because niŋ a be futuu kaŋ ne, a la mooɲoo friend ne ka a ye ko, wo le be a push kaŋ pour a ye findi nte yaa, a ye taa ate niŋ wo ye live. So, nte ŋa a bee loŋ ne, n be keriŋ. I ye understand, nte maŋ ke dindiŋ ti. So, okay, jaŋ mu Europe le ti. Ate le a feel ka sawuŋ. A ye sawuŋ, jaŋ musoo ka tara live ne, ka i live i faŋo, wo nte problem ti jee. So, ate le a sawunta, a be a la buŋ kono, n be yaa, n ka tabiroo ke n faŋo ye, a ka a la tabiroo ke, a ka a la kuwolu ke, problème ti jee. N ka a je le TikTok, a niŋ moolu ka duŋ ɲoo la, a niŋ moolu ka ɲoo, a be a la kuwolu ke la, niŋ ŋa a je ŋa naa, ŋa tambi, no, n bi ka naa jiibee faŋo. A be a la kuwolu ke kaŋ, so, a bi jee, nte, a bi jee after, sunkaroo ka naa bari, a ye n call. A ko n ye ko i si naa ŋa sunteeraŋo dii i la. A ko n ye ko i naa ŋa sunteeraŋo dii i la. I ye understand? A ye n voice naŋ koto, a ko n ye ko n diŋolu, i ye appointment dii i la pour i la, embassy appointment dii i la pour i la visa. N ko a ye okay, n duwaata. So n taata, a tara n diŋo be a bulu, n naata taa jee, kabiriŋ n naata taa jee, n maŋ duŋ buŋ kono de. N ko a ye nte lafita n diŋo le je la. N naata, biriŋ n futata Banta, a ye n diŋo fintindi n na, n niŋ n diŋo siita Banta. N niŋ wo kacaa, n niŋ wo kacaa paakoo to. After that, a wo maafaŋo fintindi n na. Wo a tara la, ɲiŋ tembe ye a tara la futuwo be how many years? N ŋa a futuu 2019, n ŋa a futuu 2019 ne la, 2019, 20, 21, 22. Last year before Banna, n na la futuwo banta. Last year, after, sorry, Banna la first week la n na la futuwo banta. Okay. Last year, Banna la first week la n na la futuwo banta. Okay, continue. Haa, i ko i diŋo lafita wo le je la. So, kabiriŋ n taata n diŋo jiibee jee, kabiriŋ mina, haa, kabiriŋ ate le audio kii n ɲe naŋ, ate le audio kii n ɲe naŋ, i ye understand? Ate le audio kii n ɲe naŋ, a ko n ye ko n diŋolu, i be visa dii i la le, embassy ye n kumandi appointment o la le. A ko n ye visa dii i la le, n ko a ye okay, problem, n duwaata. N ko a ye good luck. So, after, a taata wo appointment, kabiriŋ a appointment, a taata jee embassy, ŋa a la kuwolu bee work fine, a taata blood test niŋ feŋolu bee ke, you know, everything was fine. A taata kuwolu bee ke, a naata, you know, a ye n call, a ko n ye ko, alhamdulillahi, no, nte faŋo taata embassy de, meŋ bata niŋ kuwolu bee, so, n ko alhamdulillahi. So, wo dee le, biriŋ a soŋo n taata jee, n futata, ŋa Awa Sano tara looriŋ bundaa to. So, kabiriŋ n ka naa rek, Awa Sano n je rek, wo dunta kono to. So, a wo finta naŋ, a ye n diŋo bula, n diŋo finta naŋ, n niŋ n diŋo siita paakoo to. So, n be siiriŋ wo paakoolu to, after that, a wo faŋo naata jee. Kabiriŋ a naata jee, a siiriŋ jee n be diyaamoo la. Kabiriŋ diyaamoo domandiŋ rek, a ko n ye ko n be taa ŋa sunteeraŋo bondi i ye taa. N ko a ye nte ka naa taa niŋ a ye le. A taata after a ye pepper soup faa, wala a ye wolu tabi, after a bondi n ye, n naata n seeta. I ye understand? So, n bi jee, n bi jee, n bi jee, n bi jee, a diŋo la visa fintita. I ye understand? Kabiriŋ a diŋo la visa fintita, a ye n call naŋ, a ko n ye ko n diŋo la visa fintita le. N ko a ye congratulations. I ye understand? A taata moolu call la, ka a fo i ko visa fintita le. So, n bi jee, n bi jee, ticket kuwo naata ke problème ti. So, a diŋo la, ate a kontoŋ pour Banna salo a diŋo tara jaŋ. So, but kodoo fanaŋ te a bulu. Kodoo te a bulu. So, n ko okay, problème ti jee, a ko saayiŋ, a lafita ka taa Caritasolu le to, dulaalu to, you know, pour ka i ye a maakoyi kodo pour a ticket soto, because a diŋo ɲanta la SM Brussels, SM Brussels is expensive. So, a be wo kodi ɲinoo la, dulaalu bee a maŋ kodoo soto. N ko a ye ko ticket, n ko a ye ticket, n ko a ticket mu jelu le ti? Niŋ n na moolu faŋo ɲiŋ moyi sa kaŋ faa, but problème de tara n niŋ a be futuu kaŋ. So, n ko a ye ko ticket mu jelu le ti? A ko dindiŋ saba. So, Famma, musu doo be Dortmund, n batu n ka naa a too fo. Wo ka GP le ke, n batu a niŋ moo to, wo ka GP le ke. A ko a lafita wo ye a diŋolu escort naŋ, wo niŋ a diŋolu ye naa. So, saayiŋ ticket kuwo keta problème ti, ŋa n na compagnie, ŋa a fo n na boss ye, n ko n na boss ye, ŋa wuli ali faŋo fo a ye, n ko a ye n diŋolu le be Gambie, i ɲanta naa dindiŋ saba, i lafita i ye kodoo dii n na in advance, n na joo, i ye n na joo, i ye kodoo dii n na jee. N na boss ko n ye i sulata jee le, ŋa a fo n na boss ye. Okay. A ko n ye ko n be a overseas le account kono. Issa Kabo, n diŋ, ŋa ɲininkaa dulaa kiliŋ. Ite be dookuwo ke kaŋ ne nuŋ jandi i niŋ a be meet la, woto i niŋ a be futuu la? Anduŋ wo a tara kayitoo be i bulu le nuŋ baŋ, fo kayiti te i bulu nuŋ? Maalaŋ, nte kabiriŋ nte naata German almost around 2015, 2016, nte naata German, nte bota Spain ne. N flight-ta Banjul International Airport, Yundum International Airport, n flight-ta wo le to. N jiita Barcelona Airport, n be Barcelona 3 months. Dookuu kuwo la jee, n flight-ta Barcelona, naata Freiburg, Swiss, n jiita Swiss Airport, n na flight naata n kamma niŋ motoo la jee, ka naa German jaŋ. Nte kabiriŋ n naata German jaŋ, nte maŋ problème soto. Nte be dookuwo dammaa la jaŋ. Nte dookuwo le ye a tinna i ye kayitoo dii n na, dookuwo le ye kayitoo sii nte la. Moo maŋ kayiti sii nte la. Bisimilla. Nte dookuwo le ye kayitoo sii nte la. Bisimilla. Ok, so moo moo nte le, nte niŋ dookuwo le. Moo moo nte le, hani saayiŋ saayiŋ niŋ i be diyaamoo kaŋ, niŋ i be diyaamoo kaŋ, n ɲanta wuli la 4:30 le ka taa dookuwo la. Niŋ i be diyaamoo miŋ faŋo le. I ye understand? So after n naata a fo n na boss ye ko, n lafita i ye kodoo dii n na, you know, n na dindiŋolu la ka naa. So after i naata kodoo ke n na account, kabiriŋ i ye kodoo ke n na account, n ko a ye ko, ŋa a la twin sister call, a la twin sister be train naŋ Tebeko, South America. Ŋa a call faŋo te, ŋa a voice, n te a voice fele n bulu jaŋ, a maŋ jara ŋa wo voice faŋo play. Ŋa a voice, n ko a ye ko, janniŋ n ka a voice, ŋa a baamaalu foloo voice. N ko a ye ko meeroo, n ko a ma ɲaadii, n ko a ye ko, ali ticket kuwolu sooneyandi le. N ko a ye ko, n na boosee kodoo dii n na, bari kodoo ɲiŋ fele. N be a dii la Awa la, puru a diŋo la ticketoo, a baamaa duwaata n ɲe. A la twin sister fanaŋ the same thing. Wo fanaŋ ye n call, a ye n soto, a ye n voice le, a duwaata n ɲe. Wo maŋ ntolu tee joo la noo, ka duwaa n ɲe. N ko a ye ko, Awa diŋolu mu nte diŋolu ti. I mu n diŋolu ti, ɲinnu be miŋ nafaa sooma, nobody knows. A naata koteŋ, a doomaa bi jee, a doomaa sunkutoo bi jee Gambia, n te a too fo. Ŋa n na friend, n na best friend jaŋ, nte niŋ wo la the same flight ka bo Gambia, n niŋ wo mitta flight le kono. Nte be seat 19, wo be seat 20. N niŋ wo mitta flight kono, n niŋ a ye number siyaa. So, a naata ke n niŋ wo teema baadiŋyaa ti. Wo keta n niŋ wo bo teema, nte be Spain, wo be German jaŋ, n niŋ a ka diyaamu, wolu faŋo ye n convince puru ŋa naa German jaŋ. Aniŋ n na neighbor, n na baadiŋ doolu fanaŋ be Bremen, n niŋ wo fanaŋ ka diyaamu, wolu ye nte convince puru ŋa naa German jaŋ. So, n naata jaŋ, n niŋ wo be communicate kaŋ, aduŋ ate Awa, niŋ n na wo friend ka taa Gambia, a ka message dii wo la ka a fo a samba a la a doomaa le Gambia. So, after a doomaa bi jee, a ye respect soto baake a la, a ye n buuɲaa, nte fanaŋ ye n friend bi jee, i ye a loŋ ne. Musu te a bulu. N batu baŋ. I ye a loŋ foloo foloo, ite de, ntolu maŋ ite loŋ baake, because internet o ko niŋ moo ka tiiɲaŋ jee baake, n ka a loŋ ne. Ok, jaama, n batu, n ka naa ticketoo. N bi naa wo le to, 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 n bi naa wo le to. N batu, n ka naa wo le to, n ka naa wo le to. I ko i la wife, 'cause i ka too miŋ fo is familiar. A too duŋ, aniŋ a be live-riŋ muntoo la, aniŋ a noota, moolu ye a loŋ ne fo i maŋ a loŋ. Jumaa le mu? Haa? Jamaati? I la wife too duŋ, aniŋ a be live-riŋ muntoo maa faŋ ne to? A too mu Awa ti, Awa John. Ah, ok. Awa John, a be live-riŋ German jaŋ, a be live-riŋ German ne, Stuttgart, Geislingen. Bari a niŋ nte ye a teemoo, ate ye a buusoo ka taa jee, buusoo, like 10 minutes, ate niŋ nte teemoo. A be daamiŋ. Okay. Now, okay, you can go on. Miŋ keta, n ka miŋ fo teŋ, n be ticketoo karoo la de. Kabiriŋ a diŋo visa soto saayiŋ, kabiriŋ a diŋo visa, haa, because wo ticketoo ɲiŋ, a nene dunta TikTok live le, a ko Awa Sano baamaa le ticketoo saŋ ate ye. Ate Awa John de faŋo ye moolu call jaŋ ka a fo i ko Umar ye ticketoo saŋ, bari Awa John kiliŋ naata koteŋ ka duŋ social media, a ko Awa John baamaa le ticketoo saŋ, Awa Sano baamaa le ticketoo saŋ ate ye. Je, fo a la, a ko a la. Ticketoo ko naata, after ŋa n na boo ɲiŋ, ŋa n na doomaa boo le, miŋ ye a doomaa futuu, n naata ŋa wo call, n ko i ko. Ok, n batu. A la lesbian sunkutoo ɲiŋ i ka miŋ fo miŋ ye a convince puru a ye bo i la futuwo kono. Lesbian, i ka miŋ fo teŋ ko lesbian sunkutoo ɲiŋ, wo le ye a convince puru a ye bo ite la futuwo kono, aniŋ wo ye taa ye live. So, a ko wo le baamaa ye ticketoo saŋ a ye. Fo wo baamaa be tubaabuduu jaŋ ne? Aya. Internet problem. A be Afrika marché kono, Serekunda marché kono. Ye, wo be ticketoo saŋ na noo ɲaadii le? Fo saayiŋ suwo kono, na moolu ka ticketoo saŋ n ɲe noo le? Wo baamaa Serekunda marché kono, wo be 1000 doo bondi la motoo ko diyaata le. Ok, so ŋa taa wo to. A ko jumaa baamaa le ticketoo saŋ a ye, wo le mu ɲiŋ sunkutoo ti. So, wo ticketoo ɲiŋ, after n naata n na friend call. Haa, wo le ɲiŋ ti, a ko ɲiŋ, a ko ate wo fo, TikTok live la, a ko ɲiŋ baamaa le ticketoo saŋ a ye. Ok, bisimilla, ŋa continue, yes. A do fo a ko ɲiŋ sunkutoo baamaa le ticketoo saŋ ate ye. Nte faŋo wo live moo le, moolu ye a ke n ɲe naŋ. You understand? So, kabiriŋ nte wo moyi a ko baamaa le ticketoo saŋ, nte jelita le, you know? Nte jelita le. But nte ŋa kodoo, nte ŋa ticket soŋ kii miŋ ye, nte ŋa overwrite online banking. Hani saayiŋ a be n na account o kono, hani saayiŋ nte na account o down, n be a tara je la ŋa amount miŋ kii. So, a la sister keema, ŋa miŋ dii a la sister, miŋ ye a ke, miŋ ye a doomaa futuu. Ŋa wo call le, n ko a ye ko, n na wife diŋolu ka naa naŋ ne. N lafita i buloo la n kaŋ puru ŋa ticketoo soŋ, wo fanaŋ naata a ye feŋ laa a kaŋ koteŋ. Ŋa a kii musoo miŋ ɲanta naa la a diŋolu extra la, ŋa kodoo dii, wo ticketoo SM boot sales. The total amount of the ticket, moo saboolu ɲiŋ, a costa jelu le la, anduŋ ite ye jelu le contribute, i ye jelu le laa a kaŋ? Nte, a ko ticketoo mu 1000 euro, a ko a ticketoo nte, because nte, ate moolu be ticketoo, nte maŋ taa saŋ a ye, moolu be a saŋ a ye. A ko ticketoo ɲiŋ fo 1000 euro. Nte ŋa 550, nte ŋa 550, nte ŋa 550 bondi. N na friend ye 250 bondi. Nte ŋa 550 le bondi, n na friend ye 250 bondi. A ko ŋa a kii musoo ye, musu doo ka VP ke Dortmund, a ko ŋa a kii wo ye. Ŋa kodoo kii wo la account. N naata kodoo, ŋa kodoo kii, ŋa kodoo overwrite wo la account to. So, wo ye ticketoo saŋ. Kabiriŋ wo ye ticketoo saŋ, a ko deel miŋ ka naa, a la musoo, a deel miŋ na diŋolu ɲanta naa la, nte la sister be live-riŋ Frankfurt le. N na sister niŋ Frankfurt la baa noo fo, like, two stop la. Bayiri saayiŋ, a ko saayiŋ, somandaa juuna diŋolu ka naa, diŋolu lafita la Frankfurt la airport around 11, 12. N ko, okay, saayiŋ n be miŋ ke la, n bota ŋa n na sister call, ŋa taa n na sister yaa, ŋa a laa jee, niŋ ŋa laa n na sister yaa. Soomandaa ŋa rosi, ŋa taa Frankfurt Airport, ŋa dindiŋolu taa ŋa see naŋ. So n naata, kabiriŋ dindiŋolu ka ticket pay de be naa kaŋ. Ŋa a jiibee wolu ɲanta sila jaŋ time miŋ na, n bota n taata Frankfurt, ŋa laa n na sister yaa, wo soomandaa rosita airport, ŋa dindiŋolu pick airport, n naata n na buŋ kono, dindiŋolu ye i pack. You understand? So, n bi jee dindiŋolu niŋ feŋ jamaa maŋ naa, n bi jee, n taata second hand bitiki doolu to, n taata saatee doolu to, Uhingen, second hand bitikoo be, n taata jee noo, n taata ŋa feŋolu saŋ, n taata la kodoo, n taata ŋa feŋolu saŋ, n taata jee second hand feŋolu te, moo si, i ye a loŋ ne, wolu be ka feere 2, 3 euro, ŋa feŋ diŋo, ŋa feŋ meseŋ diŋolu saŋ ŋa diŋolu ye. N seeta naŋ suu kono, ŋa tabiroo ke, n bi jee Mali firi wo le ɲaama de. So, after a naata, bari wo a tara a sawunta a ye bali de, kabiriŋ a diŋolu ka naa, a naata murunta, because a niŋ a diŋolu ta kunna, a be buŋo miŋ kono, aniŋ Awa Sano, singuloo loŋ, i ta kunna jee. So, bari kabiriŋ a diŋolu ka naa, a murunta naŋ nte yaa le kotenke. Ate murunta naŋ nte yaa kotenke. Ate futoo maŋ baŋ foloo de, a murunta naŋ n yaa le, saayiŋ nte naata n niŋ a diŋolu, nte naata ka laa saloo to, ate diŋolu ka i laa nte le kono to. Nte naata ka laa saloo to mattressoo kaŋ, ate diŋolu ka i laa nte le kono to. So n bi jee wo le ɲaama, 2 days, 3 days before banna saloo, a ko n ɲe ko Omar, n batu ŋa taa i yaa, ŋa n fenke, ŋa n na buŋ kono dadaa, ŋa two things, ŋa naa muruŋ naŋ. So nte taata dookuwo la, nte taata afternoon ne, ate taata a yaa. Wo keta on Wednesday or something like. So a bi jee, Wednesday around wulaaroo ŋa a call, niŋ ŋa a call a be ka n na call taa, niŋ ŋa a call a be ka n na call taa, i ye a loŋ faŋ Awa Sano le bi jee. I ye a loŋ faŋ Awa Sano buŋ kono, wala niŋ ŋa a call a be ka n na call taa, niŋ ŋa a voice a be ka n daŋ. So, before Saturday. So, a tanta ate saloo bee plan de. So, saliluŋo, biriŋ ŋa wo je, ŋa a call, n be dookuwo la, n ko a ye Awa ye miŋ ke la, n ko a ye ko taa n na buŋ kono, i la feŋolu miŋ bi jee, i ye i la feŋolu bee taa, i ye n dugal miŋ bee ke, taa i bee taa, because a lafita tabiroo ke la yaa, a taata buŋ miŋ kono, waaɲi te jee, feŋ te jee, a lafita ka tabiroo ke nte la yaa. So, n ko a ye ko i la feŋolu bee taa, i taa. On that day, saliluŋ soomandaa, ŋa baamaa call, ŋa a explain a ye, ŋa a la twin sister call South America, ŋa a explain, ate faŋo wolu bee problemoo soto le. A ye miŋ ne ke n ɲe na audio, a ko n ɲe ko saayiŋ nte la life, moo te n life fenke la, nte, n be concentrate niŋ diŋolu le kaŋ, n be bitiriŋ diŋolu le kaŋ, n maŋ lafi moo ye n na life tenteŋ. N ko okay, fine, problem te jee, a tara nte be futuu kaŋ de. N ko fine, problem te jee, nte banna saloo, biriŋ n jeta dookuwo la, n naata taa Reutlingen, n na fure Reutlingen, n taata n salita wo yaa, ŋa 2 days ke jee, 3 days, n seeta naŋ, i taata i la saloo niŋ kuwolu ke kinta. N bee janjanta, ali saloo banta, moo bee taata, still life goes on. 1 week after saloo rek, a ye n call. A ko ŋa kaŋo dii a la, a maŋ lafi futuwo la. N ko a ye, are you sure i lafita ɲiŋ na? A ko haa, a maŋ lafi futuwo la, n kaŋo dii n na. So, nte mu foroo le ti, I understand. Bon, ate ka miŋ fo, okay, wo time a tara kayitoo b'a, ate ko nte be ate nooma kayitoo, ate ko nte be ate nooma kayitoo la. Nte lafita a tandi la ko nte maŋ tara i nooma kayitoo la. You understand? Because all the time a ka kayiti kuu issuelu samba naŋ, i be n nooma kayitoolu la, moolu ko i be n nooma kayitoolu la. Kayitoo be Awa bulu. Ɲiŋ bulu passeport, nte la kayitoo, alhamdulillah, nte la kayitoo be Awa ɲaa kayitoo ɲaato saayiŋ saayiŋ, nte niŋ nte la kayitoo la. Nte la kayitoo niŋ n na Gambian passeport la. Niŋ nte bota jaŋ n bi taa Gambia le direct. Awa la kayitoo niŋ a bota jaŋ a bi taa dii la Sénégal, a ye bo sura taa Gambia. Te a kuulu je. Ate refugee passport, UN passport bulu noo be a bulu, nte Gambian passport be n bulu, aniŋ n na ufuntaloo. So all the time pass, niŋ n naata Donjola, i be n nooma fenkoolu la, i be n nooma kayitoolu la, i be n nooma kayitoolu la teŋ, kayiti, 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 kayiti kuu diyaamu. So a ko ŋa kaŋo dii a la, a ko ŋa kaŋo dii a la, n na very, n na good sis, n na sister kende baa bi jee, a be n life jiibee kaŋ ne. Janniŋ n ka kaŋo dii a la, ŋa wo call, n ko a ye ko, kaari ko ŋa kaŋo dii a la, a ko n ɲe ko kana kaŋo dii a la, n ko a ye no, n ko a ye. Before that, n na kotokee be America, ŋa wo la wife call, ŋa wolu bee call, wolu bee ye a call, n ko kana futuwo baŋ, a ko no futuwo baŋ, kana futuwo baŋ, Umar is a good man, kana futuwo baŋ, a ko no futuwo baŋ, by force, wo la wife be America, almost 1, 2, sorry, 2 days, a niŋ wo be ɲoo telephone. So lama wo ka meŋ ne fo n ɲe, bari ɲiŋ niŋ Awa be diyaamu kaŋ, n ka moolu moyi duuma, a ka diyaamu duuma, a ka a fo a ye kana soŋ, a kana soŋ. Wo mu Awa Sano le ti. Bon, nte faŋo le siita ko je ka diyaamu Awa ye, pour futuwo baŋ. Awa Sano ka eko duuma, ka tara diyaamu kaŋ duuma, you know, ka a push, ka a push, ka a push, ka a push. N na kotokee doo fanaŋ be England. So, a ka munta moo fuloo, wo musu fuloo, i ka miŋ fo fendiŋ. Ok, n so domandiŋ, n so domandiŋ. A ka munta wo teerimaa ɲiŋ miŋ naata, i la musoo baamaa commenta miŋ na karoo la, ka a je komiŋ ko ɲiŋ mu teeroo miŋ ti n maŋ laa a la. Ali naata a je komiŋ ko i ye a kibaaroo soto ko lesbianoo le mu a ti. Wolu le ka, aniŋ wo bee mu too kiliŋo le ti, i murunta toolu la, toomaalu le mu i ti, haa? Hello? Wo kiliŋ, wo le be a kiliŋ, so, because time wo nuŋ, wo le be a push kaŋ, pour a ye futuwo baŋ, wo le be a push kaŋ, pour a ye futuwo I bee toolu murunta le, i bee toolu mu kiliŋ ne ti, haa? I muumee toolu mu kiliŋ ne ti. Pour a ye futuwo baŋ. I muumee toolu mu kiliŋ ne ti. Haa, i bee too mu kiliŋo le ti. Ite taa too duŋ, a niŋ ate too duŋ? Haa. Jama? Ite la wife too duŋ, a niŋ ate too duŋ, bayiri toomaalu le mu i ti. N ko i bee mu the same name le ti, Awa John niŋ Awa Sano, i bee mu the same name le ti. Ok, so kabiriŋ i baa niŋ a be diyaamoo la, i background o moyi duuma jee to, wo be a fo ka i kana soŋ futuwo baŋ? No, nte la sister la call, n na sister la call. Haa, ite la sister la call. Ko kana futuwo baŋ. A ko no, futuwo baŋ. So n call, a ko n ye Omar. A ko n ye ko, haa, bari a na kotokee la wife be America, wo ye a call le, ka 2 days, wo niŋ a be ɲoo la. A maŋ soŋ, so n na kotokee faŋo be America, wo fanaŋ ye a call, ate be Gambia, wo seta naŋ Gambia, wo fanaŋ ye a call, a maŋ soŋ, a ko futuwo ye baŋ. Wo ko n ye ko, niŋ a ko futuwo ye baŋ, ali futuwo baŋ, a ko n ye ko bari ali maŋ paper maa de, fo ɲiŋ musilima futu siroo la. A ko n ye ko problème ti jee, a maŋ ke ko paper work le ti, bari miŋ be time wo ta. A ko n ye ko problème ti jee, a kaŋo diyaa la. Musoo be siyaariŋ. N bota n na sister diŋ kende baa doo fele jamaa jaŋ. N taata a be live de, moo kende baa, a ye respect soto. Haa. Moo ko, n ko a ye ko, kaari ko a be futuwo baŋ na la. A ko n ye ko kana futuwo baŋ. Haa, a ko n ye ko Omar kana kaŋo diyaa la. N ko a ye no, n ko a ye ko nte faŋo bada la saayiŋ. N ko a ye nte faŋo bada la saayiŋ, ŋa kaŋo diyaa. You understand? Haa. N ko a ye ko n bada ŋa kaŋo diyaa la. You understand? Wo ko n ye Omar ŋa i maani le. Wo meeta maani le, n ko a ye ko loo ŋa kaŋo diyaa la, n ko a ye ko nte le faŋo bataata. N ko a ye n bataata le. N ko a ye ŋa everything bee ke le, nte I'm tired. Still life goes on. Nte ŋa miŋ ke Awa ye, Ala niŋ kiilaa dammaa le be nte joo la. Awa John daata kuu noo la nte la, because Ala ye a loŋ ne ko kabiriŋ n na futuu kaŋ, n maŋ feŋ wo feŋ ke a ye, n maŋ a soto. Nte niŋ Awa John futuu kaŋ, diŋ saba le be a bulu, diŋ saba. Nte diŋo la ke naani jaŋo ti. Ok, ite naata diŋ kiliŋ ne soto. Bari a ye diŋ saba soto, ite naata diŋ kiliŋ ne soto. Haa. Ok. A maarita Gambia le, diŋ saba be a bulu jee. So kabiriŋ a naata jaŋ, a niŋ nte diŋ kiliŋ soto, a keta diŋ fo. You understand? Haa. So n bi jee, ko ŋa kaŋo diyaa la. So nte faŋ batata, ŋa wo sister nuŋ, n ko a ye ko n be a kaŋo diyaa la. Wo ko n ye ko fine, a kaŋo diyaa la, n naata ŋa kaŋo diyaa la. So kabiriŋ ŋa kaŋo diyaa la, wo diŋ n be a kaŋo diyaa la, on that day, wo ye n tara Heidenheim le, Heidenheim. A ye n tara Heidenheim le. A keta Friday, Saturday, n taata Heidenheim Friday after work, Saturday night le, Saturday early morning ŋa kaŋo diyaa la. N maŋ a call de, ŋa a safee a ye text le, text. Ŋa a text le ka a tandi a la ko, i ye a loŋ ne mane wula i ka a fo le ko leetaroo ke a ye, leetaroo feŋ. Ŋa a text le, ŋa a tandi a la ko, apart from today, i ye n fati billahi Ala ye, Ala niŋ kiilaa ye. I maŋ tara n na mara to, i maŋ ke n na musoo ti. So kabiriŋ ŋa wo fo a ye rek, n be laariŋ ne, a tamba a ye deema, a ye voice ke n ɲe naŋ. Saayiŋ i la family kontaanita le, i ye n kaŋo dii n na, i la family de, i kontaanita le saayiŋ. N ko a ye ko Awa, look, n ko a ye n na family too bondi ɲiŋ kono, wo maŋ important, bayiri ko i maŋ laa futuwo la, nte la family too bondi i la diyaamoo ɲiŋ kono. Haa, i la family kono, n ko a ye wo maŋ ke i la haaju ti. Ŋa telefonoo landi. You understand? I la family nene naa sonkata le baŋ? I la family nene naa sonkata le baŋ? I nene affaire soto le baŋ? No. Ye, a niŋ n na family dunta ɲoo la le. I dunta ɲoo la muŋ ne la? Ok, miŋ keta, wo time a niŋ n na meeroo ka diyaamu, a niŋ n baamaa ka diyaamu, you understand ne? Haa. A niŋ n na meeroo ka diyaamu le. Bon, nte musoo be n bulu Gambia le, you understand? Haa. Musoo be n bulu Gambia le. So, a niŋ wo musoo faŋo bee, ate niŋ wo bee ka diyaamu, a niŋ wo bee ka diyaamu, fo a ye telefonoo saŋ wo ye. Kabiriŋ a ye telefonoo saŋ wo ye, a niŋ wo ka communicate, fo wo ka a ke a la status, you understand? Wo ka ate faŋ ke a la status. Ate faŋ ka a view, doo ate faŋ niŋ wo ka diyaamu. So, one day n taata Freiburg, n be n maarii too fo la le. One day n taata Freiburg, sunkutu doo be i ka a fo a ye Yahar, n na good sister le wo ti. Wo keemaa la birthday le ke, n taata be taa birthday la. So, n bi jee rek, wo ye a call, a ye telefonoo dii n na, n ko a ye muŋ ne, n ko a ye bari i maŋ nte call, ite le call, a ko ate niŋ i maŋ taa diyaamu, n ko muŋ ne, a ko mooroolu ko ate ko, wo ka ate mooriyaa le. A ko wo ka ate samba mooroolu le yaa, n ko a ye ka i samba mooroolu yaa muŋ ne, a ko wo ka ate samba mooroolu le yaa, you know, ate niŋ wo maŋ taa diyaamu la. N ko okay, fine, problème ti. On that night, n taata laa, n je nte baa, a ye n baa neni, n na bunke la, a ye n baa neni fo fanoo keta. I la telefonoo, i be miŋ use kaŋ teŋ. I la telefonoo i be miŋ use kaŋ teŋ, it's an iPhone or Samsung? Samsung le. Okay, a la option o jindi, i ye a bondi vibrate. I ye a samba just mute, silence, a bondi vibrate. Okay, ŋa a bondi. Okay, bismillah. Then n si continue, yes. So, n be Freiburg jee on that night. So, a taata ka n baa neni. Haa. N taata Yahar kumandi. N ko a ko Yahar, please, ali bundaa yele ŋa naa. A ko n ɲe muŋ ne keta? N ko a ko Awa le be n baa neni kaŋ, Yahar faŋ naata loota kunto. Wo Yahar faŋ naata loota kunto, wo ka diyaamu a ye, Awa John baa nentiroo bula, ɲiŋ mu kenti kana baa neni, baamaa ka jele ko sanji kesoo. Okay. N seeta, wo le ye n makoyi, n kana see, n seeta, n seeta ŋa a fili jee. You understand? N seeta ŋa a fili jee. After, ate bota jee, a taata Dortmund. Yeah, a taata Dortmund. So, after a bi jee, n na wife ye n call, n be football jiibee la, n na wife ye n call, a ye wo le call pick. A ko ko, i ka ɲiŋ call miŋ ne, i maŋ a loŋ ko moolu la suu kuuta le. I ka ɲiŋ call miŋ ne la. Wo ko a ye ko, bari nte maŋ ite call, nte Omar le call. You understand? So, a ye wo neŋ. So, kabiriŋ a ye wo neŋ, wo fanaŋ ye a neŋ, but wo filita ko nte be siiriŋ ne, you know, Awa be a neŋ kaŋ. Ala maŋ a je, Kiilaa maŋ a je, nte be football jiibee la balcony kono. So, after a niŋ wo naata voice exchange, wo fanaŋ ye a baa neŋ. Haa, wo fanaŋ ye a baa neŋ. Wo fanaŋ ye a baa neŋ. So, a ye intelligence le use jee, because a ye a loŋ ko saayiŋ, wo be a baa neŋ kaŋ ne, a taata, a ka nice audio le dadaa moo ye puru niŋ a ye wo kii moolu ye, moolu si a fo, ɲiŋ maŋ a keekuu, ɲiŋ maŋ a keekuu, ɲiŋ maŋ a keekuu, ɲiŋ maŋ a keekuu. You understand? Because a ye a loŋ a be jee moo miŋ play kaŋ wo kaŋ. Because a ye a loŋ ko a be taa audio play la moolu le, wo ye a bandi a be taa audio play la moolu le. Okay. So, a sumaata, a ka a fo ko, nte te i baa neŋ na, nte te i ke la teŋ, nte te i ke la teŋ. Okay, n Sojaŋ. Miŋ bi jee wo le mu ti ko, ŋa i ɲininkaa le nuŋ, a niŋ i la family ye problemoo soto le baŋ? I ko a nene niŋ Gaye le problemoo soto le. I ko a nene niŋ Gaye le problemoo soto le. Wo keta niŋ family teema, wo keta niŋ family, wo keta. Haa, n batu. I ye a loŋ a nene, a niŋ i la wife ka kaccaa le, fo a nene ka telefunoo saŋ a ye. So a ka munta ite niŋ a la wife teema, problème maŋ soto wo to, anduŋ a nene ka telefunoo saŋ i la wife ye. Woto i be kambendi ɲiŋ na le ko, siinaayaa wo is normal. Wo problème te wo to. Haa. Kodi? Haa. So, kabiriŋ dindiŋolu naata. A ko ate la mooroo, haa, a ko mooroo ka ate ko kee do, ko ate la mooroo le ya, wo le ye faa ate. Okay. Okay, dindiŋo. Mooroo ka ate ko ka do. Okay. Bari miŋ keta. Okay, saayiŋ dindiŋolu naariŋ bandiŋ-koolaa. Dindiŋolu naariŋ bandiŋ-koolaa Europe. Wo taamoo loŋ futuu request o start, ka futuu baŋo ɲiŋ request i la side. I ye moolu kii a kaŋ, wolu diyaamuta a ye ko a be futuwo baŋ na. I ye minnu kii a kaŋ, doo be duuma kaŋ. N batu, n batu, n ka naa sele ɲoo kaŋ, n batu, n batu, n ka naa sele ɲoo kaŋ, n batu. N batu, n batu. Kabiriŋ tuma la miŋ na dindiŋolu naata i pareeta. Wo taamoo la decision o mee puru ka futuwo ɲiŋ baŋ. Komiŋ a lafita le ka focus a diŋo kaŋ, haa, a maŋ feŋ ke. Wo taamoo le mu kabiriŋ ite maŋ lafi futuwo ɲiŋ ye baŋ. I naata moolu le puusi a kaŋ puru ɲiŋ kamma kaŋ, wolu be a maanene kaŋ. Bari minnu faŋolu ka taa kaŋ, kiliŋ bi jee, wo taata voice call la background o moyi, doo be a fo kaŋ ko kana soŋ, kana soŋ. Wo le keta a la ɲiŋ lesbian friend o ɲiŋ ti. N ka miŋ fo teŋ. So now, musoo ɲiŋ, a ka telefunoo saŋ miŋ ye. I la musu fulanjaŋo ɲiŋ, a ka telefunoo saŋ miŋ ye. A ka telefunoo saŋ i la musu fulanjaŋo miŋ ye. A ko a naata sii le, mooroo le ko a ye ko ɲiŋ musoo be i dookuu kaŋ ne. Internet. Haa, a ko mooroo le fo ate ye, so, bari before a ka n force la ko nte ŋa wo bula. Before nuŋ, a ko ate maŋ lafi siinaa la, ko nte ŋa wo bula, a ka n force la ka a fo ŋa wo bula. A ka n ne by force. Doo bi jee a ka n ne ko i be wo bula la, wo ye nte bula. A ka n ne ko i be kiliŋ ne choose la. I be wo bula la, wo ye nte bula. So, you understand? So, doo bi jee, a ka a fo a be n na telefunoo saaki la, doo bi jee niŋ n be buŋ kono teŋ, a ka a fo by force a be nte la telefunoo kono saaki la, nte niŋ wo ka miŋ diyaamu. A ka a fo ate la faaloo na le, nte niŋ wo ka miŋ diyaamu. So, wo keta niŋ wo teema problème. So, dee doo nte la paa bii maŋ kendeyaa. Biriŋ ɲiŋ problème commence. So, n na meeroo voice kii nte na. A ko Awa ye fata, Awa ye fata binda, because Awa ye fata ɲiŋ na, because wo maŋ kendeyaa. You understand? A ye fata, ɲiŋ maŋ kendeyaa. You understand? Wo ye wo fo a ye ko a ye fata ɲiŋ na, ɲiŋ maŋ kendeyaa. You understand? So, a naata wo la, a ka moolu call, wo la audio ɲiŋ, a ka wo kii moo, ka wo siyaa moolu ye, ka wo siyaa moolu ye, ka wo siyaa moolu ye. So, wo le keta n na family ti, wo le keta n na family teema problème o. Boss, niŋ i ye a jiibee, this is common sense. Moo miŋ ye a loŋ ko ite niŋ nene maŋ ɲoo je, wo le be ite hate la for what reason? Ite miŋ ye a loŋ ko nte niŋ ite Samba de maŋ ɲoo je. Nene niŋ ite maŋ ɲoo je. Nte be ite hate la for what reason? It doesn't make sense. So a ko nte la family ate hate le, wolu maŋ lafi ate la. Wolu ye ate hate le. So ate wolu believe soto a kono ko wolu ye ate hate le. So wo le ye a tinna ate ka ate fanaŋ wolu hate le. So wo le keta niŋ wolu teema problème o ti. Wo le keta niŋ wolu teema problème o ti. So saayiŋ ŋa taa fenkoo to, futuu bankoo ɲiŋ, kabiriŋ n na la futuwo banta, sunkari koolaa n na la futuwo banta, a bi jee, m bi jee, a niŋ Awa Sanoo be live-riŋ, permanent, wo naata sawunta yaa, i be kuwolu ke kaŋ, nte I don't have anything to do with them. Nte be n na dookuwo la, i bi taa kaŋ. So, bi jee, you know, i ka taa i ke la kuwolu ke, i ka duŋ TikTok, i niŋ moolu be duŋ na ɲoo la, i niŋ moolu be duŋ na ɲoo la. You understand? Fo n futata ɲiŋ temboo to. You understand? N futata ɲiŋ temboo to. Boss, Awa la kuwo faŋo, ko nte faŋo bee explain na noo. Wallahi billahi. Niŋ n ko n si taa a fo janniŋ sooma, n te a baŋ na noo senkaŋo. Ŋa taa. Nte ka naa doo, nte laa la, n ɲanta la, because n be wuli la 4:30. Ŋa taa. N te a bee senkaŋ na. You understand? Haa. Ko ŋa kuwo sotondi, ŋa kuwo sotondi. So n bi jee le, you know, n bi jee le fo, ok, sunkaroo ka naa sii. Kabiriŋ sunkaroo ka naa sii, a ye n call, a ko n ɲe ko, a ye n call jee, a ko n ɲe ko, i si naa sunteeloo yaa. A ko n ɲe ko, i si naa sunteeloo yaa. N ko ok, problème ti jee. But ate nte duŋ, nte ka n diŋo je wunta hala le every month, 174. N ka n diŋo je wunta hala le every month, 174 euro. So, n bi jee one day le, a taata Uganda ma, a taata report Uganda ma ko nte ka money miŋ soto. Bo nte Germany le ko ŋa n diŋo je 174, ɲiŋ mu Germany le ko n diŋo 174 every month. So, wo a ko nte ka kodoo miŋ soto, wo money, wo kodoo siyaata le. So, nte fanaŋ na kodoo ɲiŋ ɲanta lafaa la le. Ate maŋ a loŋ ko ate taata daamiŋ nte ŋa wo bee loŋ, ate ko